Ian Kongtong songona dakanggipa ramao donggipa nitogipa biaprangni scenery-rang ong·a. Biap namen ga·sua nina nitobea, Abiprot songni giseprango songrang nokrangko ringgit ringgit nikatna gita man·a. Biap an·senga, indakpile an·senga, tangsek gilgil dakpilen biaprang an·senga. Indake a·bri a·kong giseprango songrang nokrang dongan baksa rama ringgit ringgitrangko wate mingna Kongtong songona i·angna gita nanga. Ian Kongtong Whistling Village-ona i·anggipa ramao nikanggipa scenery-rang ong·a. Biap namen ga·sua nina gita nitobea. Iako talatna gitan man·angpilja, biapni nitoako mikronarichi nie mingna niko talatna man·pilja. Could this be reality? Chinga da·o ian Kongtong songona i·baa, ia Kongtong songko da·o roro namen niksenga, namen ga·sugipa biap ong·a, indakemina aro unique ine agana, dingtangmanchagipa song ong·a. Ia songni nokni manderangniko dingtangmancha niksengani ba mingsingani a·bachenganide ian bisongni ku·simokachi ba maiba chinrangko on·achiha manderangko, songni nokni manderangko, bi·sangderangko bimingni okamani pal him·himacha okamani giminha ia biapkode mingsinga minggama. Da·o roro ian Meghalayao gital batsranggipa tourist-rangna ba biap songrangko nian baksana mandeni unique ong·a, dingtangmanchani gimin niksenggipa biap ong·a. Ia biap da·o ga·suan dakpile samtangtango biaprangba sila nama, scenery ga·suan baksa a·bri chiring silang darirangni patalrangni ga·sue nikwatuani giminba mingsingjola ba niksengjola biaprang an·sengjola an·saoa biaprang ka·sroka. Ian dakgipa biap ong·a, ia chinga dakgiparangko da·o joljol video ka·e mesok joljol. Ian Kongtong songona sokjok chinga, ia Kongtong songo achak mamungba kusi ong·emina chingko rimchaksoaha. Ga·sujok, welcome ka·soa chingko. Rimchaksoa achak. Ian chinga da·o Kongtong songona sokjok. Ian ku·simoke okamarangko knaongjok, unarangko knajok. Ian mandeko okamaniha iade ku·chakataijok nibo, indi dakaisongode. Jekon Whistling Village ine aganankon. Ku·simokari mande okamani. Ia songon. Ia ku·simoka knagiparangde mandeko okamongane. Mainaba ku·simoke ruari ong·ja, iade mande okamgipaha. Ian Kongthong village ong·a, ba Kongthong song ong·a, chinga sokbajok, da·ode indakemna da·sini sokaha. Mikka wachangaijok sokbana, giptuden dakpri salsaman, indiba ia sokba manite. Mikka waijok ia noktoprang donga, indake rona dongna gita biaprang dongako na, iarangoba donga, iarang donga, indakemna ia neng·taknarang dona. Da·o chinga mikka wachangjok, iarangon nape neng·takna gita nangainaba dongnok. Mamung manderangkoba nikja, tangka paisa ra·ama ra·jamani giminba cha da·ona kingkingde uikuja. Indiba nika man·a hisapari chade nape donga chingainajok. Kongthong, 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 Whistling Village ine agana. Could this be reality? Could this be? Ong·a, Whistling Village ine agana, jekon ku·simikari, maikoba chinrangko on·ari, bi·sarangko, manderangko okamgipa song. Nimna chinga uni da·o mikka wachange donga, uni da·o sal nampilmani. Bi·sa katang pilongjok chinga, indakemna ian Kongthong Village ba Kongthong songni songjatchio ong·aha. Ian pilnajok songrang namen nama, ga·suan dakpile biaprang scenery-rang an·seng mancha, samtangtangon dakpile ka·sok ka·sok a·dari, a·bri silang darirang, bolgrim wa·grimrang bang·pret, dikemna chinga da·o ian pilongjok, ian Kongthong song ong·a.